wawazifumu lero ndabwera ndi nkhani yake yokhuzana ndi mnyamata amene anathamangitsa mkazi wake chifukwa cha sugar mami. Zotsatira zake mnyamata uja adapezeka atafa m'nyumba. Mnyamata ameneyu zina lake ndi Uphile, komanso mdala ameneyu zina lake ndi Mr. Mbwatalika. Mr. Mbwatalika adakwatira mkazi wabwino amene amatchedwa Chimwemwe. Chimwemwe adali mmayi wa ana atatu ndi amakhala bwinobwino, china chilichonse chinali bwino pamodzi ndi Mr. Mbwatalika. Tsiku lina Mr. Mbwatalika adapanga chiganizo chopita ku John, koma nkuti mu nthawi imeneyi akuchoka adapeza mnyamata wa ganyu kapena kuti gadi omayang'anira kumalo kwawo amene ali Uphile. Uphile adayamba kugwira ntchito ku nyumba kwa Mbwatalika mu chaka cha 2020 ndi wakhala agwira ntchito kwa nthawi yayitali. Mr. Mbwatalika amapita ku Joburg kumabwerako ndi mu chaka cha 2023 adapanganso chiganizo chopita ku Joburg, koma mu nthawi imeneyi sanabwere msanga, adakhalako miyezi ingapo. Zotsatira zake Chimwemwe adayamba kupanga chibwenzi ndi Uphile. Even anthu amene amakhala around ankadziwa zoti anthu apanga chibwenzi, monga mukudziwa mbiri sigonera. Ndi amapanga ngakhalenso ana mnyumbamo amadziwa zimene zimachitika. Kuti Uphile apanga chibwenzi ndi amayi athu, ndi amapanga ndi china chilichonse chimene ankafuna Uphile akampatsa. Afuna ndrama, afuna galimoto, china chilichonse akampatsa. Koma kumbukirani, Uphile adali mnyamata mlonda chabe. Ndi akukhala mkazi wa Uphile anamugwira Uphile ndi mapicture a bwana ake mu foni. Zotsatira zake adayamba kumfunsa chikatere ndi chani. Uphile adamuza mkazi uja usandibowe, ndipo sindikukufuna, ungati kutenga katundu wako uzipita, sungandifunse mafunso opusa. Ndi zimene adayankha. Zotsatira zake Esther adapanga chiganizo chosuntha chifukwa chakuti Uphile sankaonesa chidwi kwa Esther. Ndi Esther chifukwa chosolidwa mtima ndi Uphile adapanga chiganizo chofufuza nambala ya Mr. Mbwatalika. Bonali mu chaka cha 2025 adasaka namba ya Mr. Mbwatalika adayipeza. Zotsatira zake adayamba kutumiza mapicture kuti mkazi wanu apanga chibwenzi ndi amunanga, amunanga ndithamangitsa chifukwa cha mkazi wanu. Adayankhula zambirimbiri. Mr. Mbwatalika adapanga chiganizo chobwerera ku Malawi. Ku area 50 Mr. Mbwatalika atafika ku Malawi adamuza chilungamo Chimwemwe, china chilichonse chimene ukupanga ndikudziwa, umapanga chibwenzi ndi mulonda ndikudziwa, ndipo panopa inenso ndikufunanso, iwe ndine banja latha. Ndi zotsatira zake anagawana zinthu zimene anapangira limodzi. Uphile ntchito ija adamuchosa ndi amakhala ndi mpoti Uphile moyo wake wonse udakhala ngati wasokonekera chifukwa chakuti amapeza thandizo kudzera kwa Chimwemwe. Chimwemwe amapeza thandizo kudzera kwa Mr. Mbwatalika. Zotsatira zake ubwezi wawo udapitirira, koma singati kalekale chifukwa chakuti Chimwemwe sakadatha kumpanga sponsor Uphile ngati kalekale. Ndi amampasabe ting'ono izi ndizi, koma Uphile adaona kuti thandizo limachepa. Zotsatira zake adapanga chiganizo chofuna sopeza mkazi wina ora azipanga naye chibwenzi azipezanso chithandizo. Ndi Chimwemwe adamva mphekesera zakuti Uphile apanganso chibwenzi ndi munthu wina. Zotsatira zake anamfikira Uphile, ukudziwa kuti banja langa lidatha chifukwa cha iwe, ndi pano pandimva mphekesera upanganso chibwenzi ndi munthu wina. Uphile adamuza Chimwemwe apepani ndikhululukireni, ndinangopanga chifukwa choti ndinabalalika. Zotsatira zake Chimwemwe chifukwa choti adamukonda kwambiri Uphile adamkhululukira. Kumbukirani, Chimwemwe ali ndi ana atatu ndi Mbwatalika, komabe Uphile sanalabadire zimenezi, amakhala. Ndi zotsatira zake adasiya kuonetsa chidwi kwa Chimwemwe, anayamba kuonetsa chidwi kwa mkazi wina uja. Ndi Chimwemwe ataona kuti Uphile akundisiya, zotsatira zake adayamba kuyambana ndi Uphile kumakangana za serious. Banja langa linatha chifukwa cha iwe, panonso ufuna undisiye zindizi ndikuonetsa. Ndi Uphile sankazitengera, ankakuti abasa akungoyankhula amene andikuonetsa zindizi. Ndi Uphile ankachizanso ndi Robert ndi brother wa Chimwemwe. Zotsatira zake tsiku limenelo Chimwemwe adamuimbira foni Uphile, tabwera ku nyumba. Anapita ku nyumba kwa Chimwemwe adayamba kucheza zindizi. Kenako kunabwera Robert adamuza Uphile teriva ye kubala. Uphile ndi Robert adanyamuka anapita ku bala, adayamba kumwamowa. Atamaliza kumwamowa adapita ku nyumba kwa mbere wake wa Chimwemwe amene ali Robert. Anafa amene kuchako adagona. Mmawa Robert mmene amazuka adampeza
Upire atamwalira pa mpando. Zotsatira zake adayimbira polisi. Polisi inabwera kuona munthu uyu palibe china chilichonse chimene chachitika ngati amamenya kapena poison. Koma munthu uyo ankaonesa kuti magazi amasikira m'mimba. Ndekwenikweni chimene chinachitika samadziwa. Zotsatira zake adammanga Robert. Chifukwa chakuti Robert adali suspect number 1. Mu nthawi imene amafa munthu uyu, Robert adali pompo. Adamponya Robert mchirokosi mu chaka cha 2025 November mpaka na mu chaka cha 2026 adalali mu ndende. Chimwemweso adamuyitana kukamfunsa mafunso, koma Robert chifukwa chakuti sanapeze maumboni okwanira kuti iyeyo ndi amene anapha, zotsatira zake watuluka. Ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mutengere phunziro. Akuluakulu choti muziwe ndichi, ukakhala pabwino poyipa pamayitana. Chimwemwe adaluza banja lake chifukwa cha Upire. Upire anali m'banja labwino ndi Esther, koma linasokonekera chifukwa cha Chimwemwe. Akuluakulu, ukakhala pabwino poyipa pamayitana. Zotsatira zake Upire adafa ngati nkhuku chifukwa cha zilakolako za thupi. Akuluakulu, pena pake mukamakhala muzizifunsa, kodi ndi chifukwa chani munthu wamisala amakhala ndi moyo wautali? Amadya zakudya m'mizala, amatha magona panja, sagona m'nyumba, amagona posakhala bwino, koma amakhala ndi moyo wautali. Kusiyana ndi munthu amene akudya chakudya chabwino, kusiyana ndi munthu amene akuvala bwino, agona malo abwino, amene agona m'nyumba, amene akuyenda magalimoto odula. Koma zotsatira zake wamisala amakhala ndi moyo wautali. Mukadzakwanisa kuziwa chisisi chimenechi muzakhala ozimana mu zinthu zambiri. Amanena kuti zilakolako za thupi mzimu zinakhumudwitsa. Pena pake kuzimana ndi bwino, pena pake kuyiwala dziko ndi bwino. Wamisalaru ali mu dziko lake adayiwala dziko limene mukulionali. Olo kuti mumuze iyi ndi spoon, sakuwuzani kuti ndi spoon, ali mu dziko lachilendo. Ndiye pena pake ukayiwala dziko zimakupindulira. Ukakhala oziwa kupanga controls lako zimakupindulira. Akuluakulu, azikazi alipo ambirimbiri, ndipo malo awo ndi chimozimozi, kulibe kusiyana. Koma ukalinga mtima kuti ndikhale shasha, ndipite apa chifukwa choti ufuna ndalama, chifukwa chakuti ufuna kukwanitsa zilakolako zakuthupi, zotsatira zake umafa ngati galu. Upire anamwalira ngati galu chifukwa cha zilakolako zathupi, chifukwa kufuna kukwaniritsa zilakolako za muziko. Akuluakulu, osalola kuti dziko likupangani control, inuyo lipangeni control dziko. Shasha ndi amene amadziwa kuchilamulira chimpira, osati mpira uchozo kulamulira. Nkani Ronaldo ali dolo, nkani Ronaldo ali shasha, chifukwa choti iye uja amalamulira mpira, osati mpira uja kukulamulirani. Osalola kuti dziko likulamulireni, osalola kuti dziko likupusiseni. Osayenda ndi dziko, liyiwaleni dziko, muzakangala wamisala. Wamisalaru amakhala zaka zochuluka ambirimbiri akukhala, koma ana amene anabadwa pabwino, anakulira bwino, ali m'manda akugona chifukwa cha zilakolako za 2 minutes. Akuluakulu, khala osamala mu china chilichonse imene mukupanga.